Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcast. Standby sa Action Night Patrol, mga sunod sa dilig, lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tag palabati, Region 1, pagkapalagad kita sa labilin isa ka oras, 15 minutos. Karon nga adlaw, Martes, Petsa 24. Sa Martes naman nga edisyon sa inyo silinga palatuntunan sa kinahanglan niwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato silinga news team. Ato silinga mga correspondent sa liwat naman nila silinga pagdurong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton silinga Kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sinima takadurunggan oras sa kabiyon ng atong sinima patrol na 3 na bara patrol kay na para kanambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat kabantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Para si Action John Diaz nga mag-responder, back to back sa aton nga piloto temporaryo, Action Ninyo Bugina.
Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga update balita sa national international. Ang atong gyapon nga pagmonitor kapag bantay sa pinakaulihi nga update sa balita COVID-19. Ginatutukan na sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod with Aksyon and Defensor. Back to back kay Aksyon Eden Abuso. Updaw kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri kay IT Expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Ciudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suway. Sa kinandan ang inyo sini alagad inyo sini ang Kormana Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din nyo ako sa labilin isa ka oras 13 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon Radio. Ako na nga ba sa ato sa nga pagpagalagad ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, nagabulig pabakod, kag nagabalansi sang sistema sa aton siling nga lawas. Ang sikreto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan ng kulang ginadugangan. Ano ba lang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sa balatian? Sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, ang sobra nga uric acid, ang sobra nga asin, sobra nga katambukon, sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation, kag iban pa. More on this, kung ano pa ang ginahatag nga ikayong lawas sang sining Evergreen Herbal Capsule. Sarang ka mo ka-text, sarang ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitao nyo lang si Doc Crespin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Bisada de Botica sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Magtumar na sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Of course, mga kabayan sa ato sa nga pagpalagad ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang mangosteen puno ini sa nutrients, vitamins kag minerals. Samtang ang santo naman nagapabakod sa aton immune system. Gani di magkalimpat adlaw-adlaw nga tanan inom kita. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa iyo sa niya pamalaklon, ayaw magkalipat. Lista ha para hindi ikaw malipat. Tandaan kitang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, radyo. Ang ini mga bahay sa ato sa nga pagpakalagad ginadulong sa iyo sa kalawan sa Santon Plus Herbal Oil, ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plus Herbal Oil, mayo para sa may mga allergies kag may mga katol-katol sa panit. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang katol-katol.
Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time, aras 9:51 na. 9 minutos para bilhin antes kita magaungot sa tak ng alas 10. Dugay-dugay bantayan ta ang public address naman sa ato sining nga presidente sa panibagong announcement kag statement. Ang otini sa pinaka-update man sa ginabantayan naton nga COVID-19. Any moment from now, aton pasunod dugay ang pagpamulong-pulong public address ni Presidente Rodrigo Duterte para sa pumuluyong Pilipinhon. Sa update naton sa coronavirus disease, tutok lang diri sa aton sining nga pagpangalagad sa nagapamangkot kung may ara lockdown, why pa lockdown. Ang plano nga pag-lockdown sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental ginatun-an pa ina sa aton gobernador. Pero ang klaro lang nga ginhambal sang gobernador sa tanan nga mga mayors, city and municipality, kamo ang bahala mag-implementar sang curfew for all. Hindi lang curfew sa minor, kundi curfew man sa hindi minor. Why pa lockdown ang Bacolod, ha? Why pa lockdown ang Negros Occidental? Kay kada mo gisa nagapamangkot. May lockdown na sa sunod nga semana. Why pa hulaton tang official statement sang aton gobernador. Hulaton tang official statement sang aton mayor sa Bacolod. Di ka mo na halaka pulok-pulok na kag halaka ngasal da nga may lockdown na sa Bacolod sa probinsya. Waay pa lockdown ang Bacolod. Waay pa lockdown ang bilog nga probinsya. Kay ginatunan ina sang aton nga city kag sang aton sini nga mga provincial official. Man hindi basta-basta lang nga magkasiling ka nga lockdown mo. Kinahanglan before ka mag-anunsyo sang lockdown, kinahanglan tun-an gid maayo ano ang dapat nga mga basic services nga ihatag sang gobyerno sa aton just in case gid man nga mag-lockdown ang Bacolod kag ang bilog nga probinsya sang Negros Occidental. That's why nga hindi basta-basta maka-anunsyo nga aton nga city official kag aton nga mga provincial official. Kung mo naman lang gid man ang pamagi na nga i-lockdown ang Bacolod kag ang probinsya sang Negros Occidental para nga makontrolar, mapungga naton ang paglapta sang sining coronavirus. Why is it? Why mo dapat kahadlukan kay ang mga lockdown nga gina-impose ang aton gobyerno, city man ako provincial, until pila? 14 days? Kay base pa ba lang sa lockdown, base amo pa ni ang makahatag sa aton solusyon. Kung hindi giba naton mapaunta totally ang paglapta sining virus, mapahagan-hagan ta. Iti may mga lockdown na ito kakatabo sa Luzon, ti maayo man ang resulta. Again, ang aton gobyerno, national, local, nagatinguha. Tanan nga pamagi, by all means, pina-exert ginilang effort nila para lang nga mabuligan ang aton nga pumuluyo sining krisis nga ginatubang hindi lamang sang pungsod Pilipinas kundi sang bilog nga kalibutan. Tamo lang pinakasimple nga ayo sa gobyerno sa aton. Kung wala man lang kita importante kadtuan, wala man lang ta emerhensya nga kadtuan, mas pakamayuhon ta nga magtiner lang kita sa aton balay. Provided himo man kamo pamagi ay
I mean, exert effort man kamo, abi. Kaya ang sa pinsar, permisan tao, ya, ano ang bulig sa gobyerno sa aton kung mag-lockdown ta? So, hindi ina masustener sa gobyerno. Siga, anong maubos ang kwarta sa gobyerno? Maubos ang kwarta sa lokal naton? Maubos ang kwarta sa barangay ta? Kung magpinagusto lang kita, release ang pundo. Para nga buligan naman ng gobyerno, hindi tataran-tara pagsalig sa gobyerno ang tiligangon ta, pamahaw, panyaga, panyapon. Hindi tayo pagsalig sa gobyerno. Kaya ginapat inansan tao, sila ni Presidente, ang mahatag sa inyo bulig, ang mahatag sa inyo bugas, ang inyong LGU, ang inyong barangay kapitan, kaya pabangkot, ano kalawig nga masustener sang barangay official sang atong sini nga syudad, sang atong sini probinsya, ang pagsustento sa pumuluyo. So kita nga pumuluyo in return, himo man kita pamagi ay. Permi mo na mabatian sa bisan di lang nga barangay nga purok, sityo, hacienda. Ariyo gutom na kami. Why na kami sa may ginakaon? Kaya hindi na kami kagwa di sa balay namon. Hindi na kami kalagaw. Tungod sa COVID-19. Hindi sa una, pigado man kamo. Hari sa una, doon mag mo makakaon 3 ka beses sa kadlaw. Ti karon kay arin ng kabot ang krisis. Amo na ni permi ang isa bata, amo ni permi rason ta. Pumuluyo naton palihog. Himo kamo inisyatibo bala. Hindi tarang permi pag-isalig sa gobyerno. Dali lang. My flash report na patrol with action, John Diaz. Flash report, patrol Pisamin. Apain kabesan na Eric Escoto na mag-aksyon. Apat live kita 3 area sa Parok Angela Hills sa Kupsang Barangay Vista Alegre Street sa Bacolod. May kanan sinisa ka shooting incident nga nagluntad karon ni gabi. Ate involvado diri no laki ning biktima. Ano siya ring ngalan diri Romeo Doremon, mga 42 years old action Eric. Ang edad sini ang suspetsado taga diri man kuno sa area pero I don't confirm ini pero amo nang panaysayon diri sa pamilya. Nagpalagyo ang suspetsado so wala may baruan nga rason. Sinong suspect diri diyan? Identify na? Ang suspect ya ang pamilya lang niya nag-name nga si alias Jimboy. Jimboy. Jimboy action Eric no. Okay. Ang suspect ang biktima mo to si Romeo Doremon, 42 years old, 3 months sa Kapurok Angela Hills, Barangay Vista Alegre Street sa Bacolod. Okay. Wala pa natin kina-confirm kung ano ang pilas ni Romeo, pero actually TL ang pilas. Pero dala pa sa ospital dito kung ano pang ibang mga injured siya o kung pilas siya nga biktima action Eric no. Dari sa may lugar actually pagkatapos ako pagkatapos sa ining incidente yun na yun action ang ginawa nila pang basta nila tubig wala yung dugo kaya pwedeng nila sa dugo sa dalan. Okay. Dalan na natabo sa highway. Ang insidente mo ni nagultad action Eric kung pasulod ka along the area sa Barangay Vista Alegre pati kami tira sa may Purok Angela Hills ari ni siya may magsulod ka may ara dara nga do covered court then madiretso ka ang unang bangga dara na action Eric no maliko ka din patuo o pawala gali kung going east direction ka. Okay. Paliko mo pawala mga 3 ka balay goro no. Then after action Eric dara na bluntad ining shooting incident. Ang yasilin mo na nga dalan ulo iskinita ina dyan. Yes, may pagka-eskinita. Okay. And then, ang incident, tinagluntad, pila ka metros lamang ang karayon ikan sa Pulian din mismo, sining ni Romeo. So si Romeo, gintiro sa sagwa sang balaya sa iskinita. Sagwa. Yes. No. Okay. Ano ang motive initially? Parang gina-check na ito under Magkotodil sa iban. Kaya hari ka mo din sa tiro sa. Ara ka din ka. Anong natabo? Ito yun na. Nang hindi sila kaginaw. Tiga, sa blagay naman din sa tubeo. Kaya higit paglabay ni Jimboy diyo. Kaya tayo si Jello mo. Oo. Jello. Pero pa tayo? Jello.
Zilo, may lain sa ginapangita. Si Jimboy nagabot rin. Oo. Tapos, Tapos paglabay, edit yun, tiro, edit yun, no? Tiro, edit yun, no? agano si Romeo, gapong ko. Gapong ko lang, gapong ko. Galuto-luto, das lang. Dari oh. Mm. Ang may mga bakso na oh. Oo. Akin kinaminom ka mo? Tubig. Gano luto, tapos lagyan ng minum tubig na. Tapos si Jimboy din, si Romeo din kapong ko naman. Sa piyak ko, sa piyak niyo. Dire ito, naglabay siya pa, naglabay. Dinalin si Jimboy danay. Dra sa basketballan, gamaon. Abot yung na rin sa north. Oo. Pakat do sa Paule. Oo. Papuli, sa akin tiro, edit yun si Papa. Papa mo na? Oo. Bali si Papa mo, kapong ko skili dadala, no? Oo. Bali pila kami ko po dyan. Inom-inom sila, barkada yung po. Damo man din sila ni Tononoy, ni Manong, kag ni Gio. Kag mga amigo man ni Jojo Anday Makmak. Dam, gali dala nagkatambay. Mga Pagkapos, gapong ko di ba? Anong ayan na natabo nga si Papa mong ginano niya? Yung tiro niya. Yung tiro, edit ka niyo, bro. Si Papa yan, pero... Di nang igo? Di na igo ni Papa mo tanay. Siya, tuhod mo to. Tuhod, mo pala talaga kita, nakina. Oo. Anong ano, mas? Nang pilato kalufok man. Mga... Ato, kalupok. Isa lang sa kalupok. Oo. Anong gigamit? Ito kita niya, impact daw sa Silpak to. Sulpak. Oo. sulpak lang ang yung gamit. Tiil tong igo yan. Tapos Jimboy din na. Actually, like, Jimboy din na makutara. tapos, pagkabot na rin, di ba, mo itong tiro, ano man may naglalisay pa, or wala? Wala na. Pagkabayagin tira doon. Pero system na gawa ko nito rin. Oo, gamain na siya daan. Hubog na yung daan si Jimboy. Hubog ka lang si Jimboy. Di nagkatos Jimboy. Nag-draw. Na pag ano, di pagtiro yun, naglagan siya dyan pa, ano. Pababaw? Papauli? Oo. Gusto mo isang kita. Why? Pero ano man, may lugar na sa may ano na sila, away-duwaring papamuli. Wala. Why na sila traso, ano yan? Ano yan ang pabukay na doon? Gitripping nga yan sa Oo, papaya. nagkukuha ng gate. Si Papa mo, bog hindi. Hindi so. Yung gitripping Ano, gitripping nga sa papaya? Actually, Gitrippingan, ano? ano man gitripan ng Papa mo doon? Ano mo? Si Jimboy yan nakainom. Okay. Ano ka dinganan mo ta? Nang RJ. RJ, no? Dari mo. Sila may dad? Nang 15. 15, RJ. Sir, si Romeo, kung si Jimboy, way na yan, away ka doon. Way, kay ako yung ang asawa na ni Romeo, yan magulang ko na mo. Okay. Kaya kami ni Dihari. Ilan na edad ni Romeo, gani? 42? Mga 42 na siya? Oo, Romeo. Ako so doon lang sa away. Way, pwede rin lang kami, kaya idiyati namun niya, sir, kung agaw na, kundi alin pa nga wala na nga sila nga virus, idiyati namun, sir, galuto kami utan, kakaon kami kanon, diri lang kami kakaon kay siyempre. Ang hangin na, kay may init sulon. Okay, sige. Uli ko kagi na mga alas 6:30, 5 ka mo lang da. Hasta nga nagbalik ko alas 7, kinumpas sila tubig ya. Kay balo ka, way man ka may bakal sa mga amo na. Romeo, Tremont. Sir, thank you kita. Action Eric, to mo to, no? And ayaw mo ng detalye. Anong station na sakop dyan? Station number 7. Pro Station 7. Okay. Yes, sir. Si Romeo Dorimon to? Action Eric na ba't yan? Si Batay, kina si RJ. Okay. 15 years old mo itong kailang isang din kita sa incident na karon gila mga gabi. Ginala sa hospital ining si Dorimon. Ang suspetsado nga si Jimboy ang wala pa gyapon. Nadapan sang aton nga mga kapulisan. Amo itong initial ginaban nila nung ang suspetsado sinigluntad nga shooting incident karon lamang nga gabi. As report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat Action John Diaz sa flash report sa area sa Barangay Vista Alegre, Purok Villa Angela Hills sa Vista Alegre. Ang biktima si Romeo Dorimon, ang suspect si Jimboy. Ginapangita pa sa atong sining nga kapulisan ang whereabouts sang suspect. Ang motibo hindi pa nahibalawan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
More development will follow sa balik report sa kato sining Patrol 3 naman na Patrol. Ang flash report ni Action John Diaz kinadurong sa iyo sa Karawas Life Extension Clinic. Gusto nyo libre nga medical check-up Lunes sa Biyernes o pod sa kalidad nga medical doctors. Kadtuin pamasalita ng Action GA Esteban Building ara ng opisina sa Life Extension Clinic. Dapat mismo sa Life Extension Clinic mabakala pinakasikat, pinakamapati ang vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian, damo mo sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo sa produkto sa Life Extension. Mabakal sa bisan di nga butika, ila restaurant nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information? Ikayang lawas, dulo sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka kaka-text, ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes sa Biyernes o pod sa kalidad nga medical doctors. Pati produkto vitamin D3 katui pamasari Daral Aksyon GA Esteban Building ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Ang flash report para Action John Diaz kinadurong sa iyo sa Karawan sa Santon Plus Coffee Mix. Suabe ang aroma, suabe ang timplada, kag suabe ang sabor. Pagbugta mo sa aga, nakatimpla ng kape, preparado na, higop ka na lang. Sige, higop mo, sige, yuhom ni misis mo. Sigurado, free sa asin si Mister, amo man si Mrs. kung ang ginainom, Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! I-check na ito sa nga live feed. Ara na si Presidente Rodrigo Duterte. Ato Presidente sa sining public address sa pinaka-latest nga development kag-update sa COVID-19. Si Presidente Rodrigo Duterte. National government and your local officials. Nothing is more important than your cooperation. I repeat, stay home, wag matigas ang ulo. The outcome of this war depends largely on you as well. I also call on relevant agencies to ensure the speedy delivery of basic medical supplies and equipments to health facilities. From the approval, importation, and to delivery, everything must go smoothly to make sure that we do not waste time. Alam mo, isang bagay talaga na alam ng lahat is itong padili-dali, pataman-tamaran. Kailangan pagpasok ng papel, process mo kagad, ilinya mo yung you line up the tables where the paper should go one after the other para madali. Cut red tapes. I do not want red tapes. I do not want so many questions. Pagka sinertify ng isang government employee, I said, do not commit the mistake and we will all be happy and comfortable. Huwag ninyong, kung gusto ninyo magloko, huwag ngayon itong panahon na ito. To my fellow public servants, let us set aside our differences and work in solidarity to overcome this pandemic. We only have one common enemy, and that is COVID-19. Our panahon na ito. To my fellow public servants, let us set aside our differences and work in solidarity to overcome this pandemic. We only have one common enemy, and that is COVID-19. Our transparency, integrity, accountability, and responsiveness are needed, and I expect all of you to exercise all these in safeguarding our fellow Filipinos. As President, I assure the public that the government will be on top of this situation at all times. We will not leave anyone behind. Sabay-sabay natin labanan ang COVID-19 para sa kabutihan ng lahat.
I ask the entire country for your patience, understanding, and utmost cooperation. With your support, I am confident that we will emerge triumphant. Nothing is more formidable and resilient than the Filipino spirit. Matindi ang kalaban, but we will not surrender. Hindi tayo susuko, tayo ay lalaban. Yes, things will not be easy. And we Filipinos are tough. Mas malakas ang Pilipino sa anumang hamon. Now we all must do what we can and must para sa ating bayan. I look forward to the day that we the Filipinos can finally claim victory over this war and emerge as stronger and more united Filipinos and Philippines. Maraming salamat po. Osbo nako, ayaw mo kahadlok. Tagalogin ko, huwag kayong matakot. Nandito yung gobyerno ninyo para kayo pagsilbihan. At totoong pagsilbihan. Salamat. Malipot lang statement sa ating presidente. Muna buligan ta ang pagkontra sa COVID-19. Ang pangabay sa presidente, hindi lang ta magwa sa balayta. Kaya mismo tinakot-notisya guro mo. In spite sa mga lockdown ni dapat tigayon community quarantine, iti promiyara iti isang tiga-bagol kita. No? Wala sa bungog nila. Dapat kita nga pumuluyo, magbinuligay, maghinangpanay sa amo ni subong nga krisis nga aton ginaatuba. Hindi ka sa ato si Balakad Giadulong sa iyo sa karawa sa Santon Plus Herbal Oil. Ang baranyos may antibiotic properties. Santon Plus Herbal Oil, maayo ini sa may mga allergies, kag may mga katol-katol sa panit. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang katol-katol. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. I-check na naman report nagi ka sa ato siling mga correspondent sa ato siling pabalagad sa Action Light Patrol Program sa Martes nga edisyon. Amunin nga nagka-problema tayo sa COVID, iba niya gatiniruhay pa. Ay na, ano man nga sitwasyon niya. Itong isa to drink para tayo sa pangigaron ko no. Paglabay ni G-Boy pero sa kanya kasulpak. Ano kay tuhod to or ti ilang igos to. Una puruhan abi kundi lain pa ka nagdako pang problema sa pamilya. Ay oo. Pangabuhi sa Pilipino. Yan nga nagka-problema tas ang COVID-19 ninyo gatiniruhay pa kamo. Ay puwerteng ability. Wala ito report live gikan sa may Northern Negros ang ato siling Akatis PNP Connection with Aksyon Roger Gutiv. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, may gabi, please come in. Yes, Action Direct, may gabi sa ito mga kaksyon, mga update man direct sa Eric sa Siyudad Sangkali sa sinigapon ang COVID-19. Pinaga-patrolya naman ang mga katapos sa kapulisan tungkol sa curfew nga nag-start naman kay Inalasotso kay man kagabi. May natakpa naman nga mga 13 naman kabilog, Action Eric. Mera pagyapon nga pasaway. Mayroon nga Japon nga pasaway, pisar nga daw sa kada gabi mabalaan Manila nga amo na ng curfew kaya actually ang sirena na isang City Hall ng Pertikatunog alas 10 na siya sa do pero subong ara na sa alas 8 kapag alas 8 ang pulis patrolya na yon sa pagpamunpod sa mga tao nga harap sa gwa na wala pa sa mga balido nga rason nara sila sa gwa Action Direct so mga 13 naman kabilog to kagabi ang ini naman yang
ini naman niya nga gabi, amo ni ang ato naman ni nga bulubantayan, buwasa. Anyway, na-report ato kay ina ang 13 sa nga aton sininibaluan nga may ara naman nga mga offender sa sining curfew for minor. Sa okon curfew, gali ni sa tanan gidya nga citizen, no? Minor, adult, kag senior citizen. Gali. Now, pila ka mga update naton diri sa syudad sa Cadiz Action Direct dugang pagid ang kadamuon sang PUM sa report naton kahapon nga 741 subong nag 1,080 na. Nagdamo na ang mga PUM pero may mga naka-recover naman, nakatapos na sa ila may nakatapos na sila sining 14-day quarantine. Sa silang wala sila may ginbat yung 197. Okay. So, amo na ang sabahin sa nga PUM. So, kung aton man ini nga sumahon Action Direct ang ini nga data sa 1,080 Action Direct nga PUM kag minusan naton sang 197 nga naka-recover o ko natapos na sila nga quarantine. So, may mga 883 ka mga PUM magina-monitor karon sa mga katapos sa anti-disease task force o sa mga BHERT. Sa bahin naman sang PUI ang tatlo to nga nabilin kahapon sa napulo ka mga PUI. Salamat gid sa Action Direct man ang ginamonitor ay isa na lang. So ang iba naka recover. So ang amo nga mga na-report nga PUM. O kung PUI, dalagin lang kaya daw ang data ko daw gaway ko ma-plaster mayo. Okay, ang PUI gali Action Direct, ang tatlo kahapon na dugangan, apat, nagpito na, iklaro na ton. Sige. Patient under investigation. Hindi mo istanag, Barang Silvio. Talangaw. Dahil nagkaya daw, pero mag-budget ka kami yun. Ari aklarohon ta, kay ariman sa data gido. Ang PUI nga kahapon ta ni tatlo na lang to, nadugangan pa. Ang patient number 8 atong 1-year-old nga bata bala nga pabilin sa gihapon nga PUI. Ang patient number 9 atong 33 anyos nga lalaki nga may asawa naka-travel sa Manila, PUI gihapon. Ang patient number 10 ang 1-year-old sa gihapon nga bata man PUI gihapon. May patient number 11 na gali 29 years old ni siya. Okay. Babae, single. Naka-travel man sa Manila, ginaubo man siya kagilanat kag sakit niya tutunlan. May patient number 12 naman 45 years old is babae. May patient number 13 nga 83 years old babae. Okay. Ang patient number 14 is 71 year old nga babae, laban mga senior citizen gid. Ang mga person o patient under investigation. So, ginamonitor ni Slasong Direct dire sa may syudad sang Cadiz. Now, gi-implementar naman ang sa mga tricycle Action Direct katagduha lang gid ka pasahero ang dapat nga ikarga ang tricycle. So, tungod sini nagbutang man sang bago nga taripa sang plitihan po perti na kamahal. Kag sila yung iba niya perti na kamahal, perti siling ko ang maximum adi nga pasahero is 2 lang gid. So kung 10 pesos, 8 pesos ni Japon, matabo sila lugawaan gid ang mga tricycle driver kati mapirdi sila gasolina. Base kung ka pamati man yung pila ka mga lugar, madali man lang natin ibay
pangalawagon ang binangkaan amuning daga 30 pesos ang una 10 pesos lang lagasan nga tinampaan 10 pesos buong 20 pesos bayabas kag daga bayabas daga ni siya 30 pesos na ang tiglawigan 30 pesos naman kada gidaya passenger ang barangay Bangkiruan 20 pesos sa barangay Cabao 40 pesos na nga kontani daw 15 pesos na ni bayaran di mo. Kaduaan 50 pesos na ang kanaan mabini 40 pesos ang sulod city proper 8 pesos Japon nga minimum ang sa barangay Mabini 50 pesos ang sa Crossing Valderrama 30 pesos kada pasahero sa Don Salvador sa Maynara 30 pesos nga tag 10 pesos na tani Granville, Daga, 20 pesos. Ang Barangay Jerusalem, 50 pesos. Ang Barangay Luna, 50 pesos. Ang Martisan, Burgos, 40 pesos. Ang Barangay Magsaysay, Tag-Isak, Gatos na kada pasahero. Ang Barangay Tinampaan, Sinara, 25 pesos. Kagang Carmen, Daga, 25. Ang San Jose, Gambua, Mabini, 35 pesos. Ang Sambag, Tiglawigan, 50 pesos. Ang Sikaba, Calisbio kag Burgos 70 pesos na alis sa city proper. San Rafael Mabini 60 pesos ang tiglawigan nga proper 30 pesos. At tiglawigan Estrellas 30 pesos kag ang Villa Luisa Barangay Luna 30 pesos. Halos nagsobra sa pilo. Ang plitihan aksyoner tungod kay nabutang dire sa sining aprobado sang City Legal Office sa resulta sa meeting kay inasang City Processing and Regulatory Board dire sa may syudad sa Cadiz nga pirmado man sa YC sa CFRB nga si Mr. Gonzalito Manuel Escalante ang ining plitihan nabutang lang dire nga fair adjustment nga ini ipatigayon during sang period sang COVID-19 only. So mabalik man So, siya. So, ningon, aprobado na sa LTFRB action, Roger? Aprobado siya sa CFRB. City Franchising and Regulatory Board. Okay. Ang LTFRB, Land Transportation, pangkabilugan. Okay. Hindi sa city lang gini siya. Sudad na na ya. Kami di ang kongin mo nga CFRB mo. City Franchising Regulatory Board. So ina pagtaas ang plitihan almost nagdoble para na iya sa COVID. After COVID kumay na mabalik sa normal ang plitihan. Mabalik sa normal. Para sining sa magsaysay nga ang kada na plite sa tao is 30 pesos subong nag-isa kagatos. Wow. At mabalik siya 30 pesos. Ay gali. Oo, kay balo ka amula kay ban ang 30 pesos ka plite naging motion? May motion kada pasero. Kada ulo? Kada ulo kay di ka balo ka aksyonere kinada ang trip nila na da. Sa supposed to be sa anom ka pasero nga sitting. Why pa na labot kung na pamulak pa. Okay. Mag 30 pesos times ang anom ka pasero is 180. 180. Karon kay duha lang ka pasero gina-allowed. Te kung ilan na ganon kag suktol na pa 30 pesos, 60 pesos tangan duha. Perdi sila kay ang ilan na gasolina sa one way lang nila mga 2 litro man guro. So klaro kung tas tricycle, duha ka tao masakay tag 100 200 muna. Amo na siya. So sa isa ka tricycle kailan ang pasahero duha lang. Sa isa ka tricycle ang pasahero duha lang. Okay. Hindi na magsobrada. Kaya kung magsobrada, pinakpot ka na. Ikatatlo sa driver. Ikatatlo sa driver. Kaya kinalan magtakay gani, ako sa sidecar siya, hindi siya magantag sa driver. Ang isa na sa sidecar, ang isa sa back set na. Sa likod sang sidecar. Sa likod sa sidecar. Hindi man siya magdikit man sa isa. Man may interval block. Correct. May distansya lang gamay. Distansya gamay. Kabid ako. Distansya gamay. Kabid ako. Galalain ng mga commuter. Yan, makublay si Pablo nga 30 ng plite. Lagi mo yasin. Lagi tayo karami mo. Temporaryo mo lang na.
Oh, ini ang gwa sini abi action Eric daw para balas nang gadali kabla. O, gani. Para sa paradal mo sila nga dugay Panginoy. Sila nga dugay pa dahil kulang pa tatlong pasahero. Lulingho din na sa kupar mong. Oh, tayo masiro. Sila mo kasi nga nga. Oo. Kaya dali pa binobiyara ko lang tatlo be. Oh, na. Wala mo na siyang gwa ya. Saan ko sila na lulingho din na sa kupar? Naululig ko. So, na. Kaya pero magbalik ka naman, Jerry, halimbawa, pagkadto sa ginhalinan mo, maplitik naman na natin siya naman? Eh, mabalik ka ba? Nadersin naman eh. Ay, aba, 200 Pero may saysay kaya nalin eh. Amo ganay sining koti, kung di ka nagsakay, pagkadto sa imo gipanaugan, sin. Oo. Pagbalik mo, kapag adto sa ginpanaugan mo, sin naman na. Wow, kamahal ko mo. May dala ka nga may dala kami plywood. Sinabi nga inog atopos balay mo. Oo. May magkahi pag inaya. Ito istoryahan na lang na ya. Grabe gali, no? Oo, di kung masiling naman ang driver nga, di okay na lang total, siya naman bayad mo, libre lang ang dala mo, di okay mo na ya. Gali kati, wala tayo may imo na kati. Tungkol na, para na nas COVID. Para kay Baloka, para sa COVID. Kay Baloka, ang ginalakawan ni Mayor, ang kuhan mo, ang social distancing mo. Yes, ang social distancing. So, parang ma-impune na husto, bayad ka sa plating amune sa duwa ng katao nga masakay sa tricycle. Dapat, kung pwede na, masakay ang tricycle, anom katao. Kay Baloka, duwa sa front set, duwa back set, duwa back ride. Masurusap, not klase blaira na. Pati, amo na ano mo na karon kay hindi ko man nakasakay series na. Gani man. Pero wala series kinaan subong limitahan ka Manila, sila nga ay hindi na kami pasaka, mula lang ang pasero namon pulok bilog ko kay wala na gina-allowed. Man. Kahit amo man Japon, physical distancing mo Japon mo. Correct. Tagdason, kung manahog ka magiging series, manahog ka to crossing i-5 ka, layo pa sa lalakton mo to. Man. Mo na nga may mga tricycle kagabiyahe. Ganiti, mo naman na, pabor may tricycle, less maintenance mo sila kay hindi sila kargado. Tika karong mag-lockdown din yung karong gadis. Wala siya may biyahe eh. Ate, way na gid malaya may biyahe. Basta mo na, may biyahe na malalaguro kung magpangumpra yung mga taga dito sa pagkaon. Bisa mangumpra ka, bay ka mangyapon sin. Bay ka magyapon. Kagduwa lang ka pasiro gyapon ng tricycle. Duwa ka pasero ng tricycle. Alam pa lara lang kuro Japon na yung biyahe ay kasi Baloka, tao yan, bakal ba pagkaon mo. Ang matabo sinete, basi matagaan sa natawag nga quarantine pass. Pagkatapos sila kami quarantine pass yun, kumpra ka pagkaon, di gamit may tricycle Japon ka biyahe. Correct. Kaya mo na siya matabo aksonere. Kaya may mga lugar gini-gani pero sining Don Salvador na, way ni agi ang series na. Instead sa series, tricycle na lang. Tricycle gini ang pinaka-means of transportation. Anong lugar nga pinakalayo nga dako ang plite? Amo na yung barangay Magsaysay. Tagshin. Amo na ang pinakamahal? Amo na yung pinakamahal, yung pinakalayo ni siya mo. Okay. Ang example na lang gani, ang barangay Jerusalem, ang barangay Jerusalem, 15 pesos mo na plite na. Te mo 50. Gani. Te duwa ka bilog man ang ikarga lang mo, di ba pwede ka karga damo. Sa subong, kuwanli, ginadumili na di ang riding in tandem kag riding in trio. Gani kiti, why choice, no? Kung amo naman na pamagi, magtaas, sakripisyo kami natin pumunuyo day, no? Hindi lang ni gamay, dako nga sakripisyo ni, kay manti-parti pa kapigado ka na sa kaiwat sa kwarta, kay wala manubra, wala negosyo, ate, galing kay... Magbalik ka. Kay kabuhi, mantaya, di mo. Back and forth, ang imong nga gasto, 200 ba? Pinapatari ka kilo bugas, ano? Ate, laban eh. Mga 4 patani ka kilo bugas na ang iniguan sila sang 200 mga back and forth. Sigun ini may bahay pa na. Putik-putik na bugas mo, sigun di. Dako tod nga para sa anon kag sakripisyo na sa mga commuters na ton sa mga tricycle nga nagasakay da. Amo ganit damo gani ka reklamo tus lakon kay na nag-meeting besting hapon gid emergency man nga meeting sa mga
kang Committee on Transportation, Sus. kag mga city councilors nga mga membro sini nga committee ba. Oh. So motok ay na ang na-approve kag ini siya approve na siya nga taripa while nga ara kita sa period sining COVID-19. Siling ni Migo tabla ang taga-Catis bla si Roy Beltran ba? Oo. Siling niya wala na tricycle nga mabiyahe pang sa Lunes balik ta sa karosa. Ate. May ara pa man na galing kay may ara pa man na pero kung sa city proper guro na hindi na kaiban malakas na malang. Tika mga mo. Ang city proper bisang kalapit pilang plitiger? 8 pesos niya Japon, waya magliwat. Way magliwat. At may na problema. Ati pro ang lagyo-lagyo ka mga lugar. Ito exchange iti sakit sa bulsa Kaya na. sa city proper actually talaga kami ka pasero ganyan ta gapat. Gani, May gani. estudyante. Oh, correct. Tiga pamula ka pasero pero kung sila nga ano ka bana na isa dua malangin. Oo. Ti muna labi na sibuga stricto nga nabutag ni maximum of 2 passengers only. Ti ko magsubra ka sa kontakto karga mo may masita gid mo. Nakpon ka gini ka ipataw gito pinalidad Nga na butal sa executive order number number 011. So mo gina dapat likawan sa mga tricycle driver. Yes, kahit makagan tricycle operator, sinaksunod niya ginang driver niya. Oh, correct. Hindi kin mag-violar kay base kung ang iya sila nga tricycle may impound, may multa siya, kag posible nga waon pa siya sa rehistro niya sa kakaso ng iya sila nga franchise. Correct. Iway nag-siya after sa COVID-19, kasi hindi ba niya COVID-19, hindi ba niya magtiner? Kung na kinahimo sa buong gobyerno ta iya. Gani. Hindi ko pating, hindi siya pagka Lunes malaw-lao ni sa nandiyan din tali putupod man naman itawo di. Gani. Sa city proper, ang biyahe sa tricycle sa normal lang ang mga days, medyo pigado gid man, no? Subong pigado Pigado gid kay amo na bala sila nato may limit ang karga Hindi, luwas na mag-limit ang karga, may nagsira na di sa amon yung mga lagko, mga baligyaan. Kasi bagay, ti sila pa may malagaw city proper kung ang halos tanan sira naman. Kag magluwas mo malagaw kay tanan galong mas sa COVID. Gani ti ang magluwas na nga magwa daguro ti manindahan kadto supermarket Correct. Kadto sa butika kiti wala naman sa mga artida bulo ang sara mo na mabaklan sapatos ta kunano pa da. At yan, pagkaroon man, umdom ka ba sa sapatos, mo nga kung gisa ganito. Isang pigado tao ganing bayo yang ayaw tanan di mo na masuksok pigani. So ang rimo da ang makakadto city proper makadtos butika or manindahan na lang. Amo ginang matabok sa direct. So mo na nga laka-laka ang tricycle laka man ang pasahero. Oo, kahit subong ang isa pag ito kay na gin para ma-implementar ang bagong executive order ni Mayor. Nagintunga na ang tricycle. Amo to kay na ganing nga may report naman ang baton ko nga. Gintunga. Jer kadto bala to si Engineer si Barbie. Wow. Hindi kay gambal man ang gobyerno nga ma-physical distancing kay ila to gintingob ang tricycle pakadto kag magkuha sang ilang schedule. Siyempre ka na mo na ginutok, bisara mo ba mga 4 mil ka tricycle ka daan? Wow. Iba 4 sang ilang kabilo ka 72 hours, 3 ka daw lain nga mabiyahe. Kasi buhay naman sila. So, mabiyahe naman yung mga numero. Tanan na siya coordinated na sa task force na binigay sa pulis sa traffic. Kapag abot sa nga mo ng adlaw, kagang imo ba di number, ara, gadayan daya ng imo tricycle, tapat ka man. Kaya mo na nga kamahal sinikay nga, sa isa ka simana, 3 lang kadlaw ang biyahe ng tricycle. Amo nang plitete, ang gaubo naman, ang pupuluyo. At least itong imo, ngati, kung bakal mo ni bugas, sus, kadako pa sa makantual niya. Gani, may bugas ka na. Sa 200 ba, may bugas ka na. May sudaan ka pa. No, pero tiko na ko lang niya. Silik ko, tibayaran ta kasyen. Lakaton mo alin sa city proper baka tos magsaysay. Sugot ka. So, hindi magani kuro ka magsugot. Guro, pila ka kilometro, aw? Sus, perti ka.
May 20. Ayun eh. May pulo ko ba 20? Ang Cadiz to if ay nga naan eh, mga daga ni Guro mga 10 kilometros. Oo. Nason ang if ay pagkantos magsaysay, ate more or less Guro mga ara sa mga 18 hasta 20 kilometros. Tan. Te ang if ay na iya pagkanto to, road na na. Kay way pa na to masiminto gid bang dalan may ara gid man pero mga utod-utod lang. Okay. Tamo na, ang maintenance ng motor na, sa tricycle na pertiman. Malag replete. Tingnan kita yung pagabuhi tao. Di daw, ara sa tricycle, muna kadamo sa mga distributor tricycle, di ang motor dire. Kadamo diya mga shop nga pag-ubra sa car. Kaya daw, may supply wingod na diya, iba niya. Ya ano na lang ko sa akong trabaho, kay ma-down na lang ko tricycle, kay mabiyahe na lang ko. Alam mo na nga nagdamo, di kapit pa, way ginyan punggi ang kwandi, wala pag-ipauntas ang franchise block. Sige lang at sige, tamo na nagdamo, man yung nagdamo ang tricycle. So, mo na, ang mga bag-o diri, aksyonerek, nga kaina nagkatabo ini konektado tanan sa crisis sang COVID-19. Tao gati bao kaina ganito sa border to Sagay bla nakalabay gid ko. Dili ko daw kasi nabuno tao te halin sa pagpanaog ko sa motor in video ko pagkanto sa ilang kanupi. Bao payara galito isa ka driver sa isa kargo ta kalisunad sa Bacolod taga Sagay man siya. Di pagkatapos sila isang mga frontliner dito mga healthcare unit nga sila nga call ka na PUM ka na. Ganun PUM ma-quarantine ko nyo kasi ligat Bacolod mo. Silingiti ano ni karon nga ako nga trabaho ya mag-drive ko kay 14 dias pero wala ko yung obra. Silingiti dito ay baylo 14 dias nga pagkatapos sila ka ma-clear ka okay man kung mayara ka ginabatyan ma-monitor ka dayon. Silingya kung ano matabo abi sa kabuhi mo maka 14 dias di gid mo magwanta ang kabuhi man nimo di ang kabaylo sila kasi wa ta kabalo kun ano may virus di makita. Tiling nga, pamilya mo pa karon niya kung ano pa gid nga may ara gali ka COVID carrier ka na gali. Pamilya mo na ya. Alain pa gid na kasi di na pamilya mo iban pag mga tao sagay. Daw na intindihan niya matatigin endorse siya sa BHW nga quarantine siya. Ting isa ito pa po niya, ariya mo sa mga plam na siya sakay. Yati sakay bis niya po sa lakyan mo ito para ikaw mo niya quarantine mo na siya. So, kalalain man sila mo. May mga ato ganito kay na nagbalik na lang kay madulong to sila sa ilang inog sweldos taon na to. Kung daw sa dyan, ay blato. Pero kung nakaroon kay wala man sila sang travel, certificate, alin sa ilas din nga barangay, kaya kinaglanon pagali. Kay para nga clear sila dason ang good light to kay Silingati. Sir, kay taga Bacolod ka mo quarantine na mo ka mo automatic. Okay. Dahil nato, kung taga Bacolod ka mo, hindi ka mo na quarantine sa inyo balay, kaya ang syudad na gintigan at yung lugar nga sa din, quarantine content na na ibutang ang mga mag-quarantine sa iba, alis sa ibang lugar, kag 14 dias nga tipanon ka mo sa gobyerno para masiguro manamo ng amon di nga sitwasyon. Asos nagbalik na lang sila sunerek sa Bacolod. Kaya mo na, titi na matigayon ang mga transaksyon tungkol sineti maayo man dyan po na may ganin nga ipapundohon taneng tanana. Kaya magsiling kita ya lockdown not nga complete. Hindi mo na siling nga hindi ta bakal pagkaon, hindi ta kakaon. In fact, yung matali ga comment ganyan niya. Bao, tani makona natin kita, yudaan na kita sa gobyerno. Pero na yun na sa gobyerno ya, pero hindi na ito pagsaling na tanan. Kung hindi naman sistema sa gobyerno, kakatamo man sang grastuhan. Sila naman, sila sakya lang sa politika niya, ito lang lapit sa luwag ang kuwan. Isus, bisan ano natin ka maayo diyan, tanan, hindi natin ma-please ni. Mayara, gina Japon mga misinterpretation. Nasa mo na ni kaseryoso sa nga itong ginatubang. Hindi na tayo magsiling pa nga
isaligta sa gobyerno na kinamayara kita yung inisyatibo mga aton. Oo. Tao kay tao iya nga nagapangita sang iya man sila nga pangabuhian nga hindi man maano, hindi kinaya pabayaan man sa Ginoo. Man nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang hawa. Correct, Action, Roger. Hindi lang naton nga pag sila nga si gobernador, si mayor, si Sosya Budlay na sinamagamo na yung obrata. Ang ato dre nga kamay pa matapos na ni kay para maka-celebrate na kita Independence Day sa Correct. COVID-19. Yes, Action Rex. Gusto gina. Amo ni. Ato diri nga madulo nga report kay daw ginapulo tayo ta linong kayo ang syudad. Yani kay ato ko to sa sa Tiglamigan daw mo may gibit dito sa pulis black kay nagi to kita ko to sa task force. Kasi nito may kainom ko to nga muna ni oras ni las 8:30 na padulong ko to sa police station dapat tulo tawhay man. Las 8:30 na. Ya patagwin sa itong taga-Tiglamigan may kainom mo to ginasaway sang ilang SK Federation o SK Chairman daw ay pagpamati bla. Tugit at tuwas pulis to sige bit sa maguro to balik te balanta na kay nagulat-ulat kita to why man kabalik pabi ang pulis action reka. Tiyan mo na damo ka pong salawayo, no? Correct. Mga budlay ni mga salawayon ng mga tao. Kita katapusan kung mag-amo sila mo na galing kinalan ang aton gobyerno may aragin sa iya nga matigas na kamao. Ipuruso yung gidya, may aragin siya political will. What is right is right. Correct. Para nga dira kita mag-stand sa sina ng mga prinsipyo para matuan ta kag malula na ni ang COVID-19 action ereka. May gabi dira kay Kwan, kay Pegasus, no, pamati sa aton. Si Madam Tina Mabugat. Kag pamangkot gid si Colonel Calisto Mabugat kung kamusta kung ang operation sa imo siling Gotibs Resto Bar. Ate, kuha lagi ni subong yung action erek, mas baga sa ano, para lalagin natin nga may baklan man mga tao. Actually, meeting kami ginasa ako nga mga timbang. Kasi ko, ang matabo kami ka, ang ako nga team, tawag ko na team mo together, everyone achieve more. Buligay tadi haway, diya sa busing-busing di. Okay. Siling ko, amo na yung ato ni Moon. Kung daw, wagid man yung mayo tawos, kung ma-rotation, ma-alternate na kita duty. Pero kung wala na gid, isirat na gid. Dahil, kung nasi ko nasun ka mo, tagaan naman ka mo, tag-1 milyon ka na isa, para makapangabuhi man ka mayo. Bodo siguro doon ka ba? Ay, di purma. Basi isukot ka sa imo nga mga K9 da. Sige, hindi na magdugay. Ako na yung report ang sinil. Hindi na magdugay. Kernel Mabugat pa yung gabi kay Kernel Mabugat Arasa. Kay Kernel Calicto Mabugat pa yung gabi gina siya. Report! Sa siya mo na itabo nito. Kung siya po tayo ito niya kapurmalan bala. Report! Ika siya siya sa kanila na sa balita. Una sa aksyon. Si aksyon, Roger Gutib nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Roger Gotib live report gikan sa mga syudad sang Cadiz ang balita ni Aksyon na Roger Gotib. Ginadulong sa inyo sa karawan sang Santon Plaza Herbal Capsule o kon ginadulong sa inyo sa karawan sang DTX 500 capsule. Para sa kompleto nga management sa sining liver detox, mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule may tawag lang nga detoxifying compounds. Bali mo siya nagatinlo sa ato sining dugo kagatay. May mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Tumarkita na adlaw, DTX 500 capsule.
Ayos! May gabi nila sa kay Madam Grace Fus. Wow! Sa kay Madam Grace Fus da, mayong gabigid. Kagbayan na nila nga pagporok-orok. Halom da, Madam Grace Fus sa COVID Hindi kita niya maglagaw-lagaw. Magkati si Madam Grace Fus, why man niya hilig maglagaw mo. Alis sa lobrahan niya, pag-abot na, balay na lang rekta. Toto Roy Beltranda, mayong gabi. Sa kay Toto Gister Husalda, mayong gabi. Mayong gabi dira sa kay sa mga taga Hacienda Guza, Barangay Matabaang Talisay, Pamilya Gonzales. Ang ako dira kabataan, si Luping kay si Mokong, alin kay Gabriel Santillan Gonzales, ang Panamyaw. Amo man sa kay Angie May Gonzales sa Hong Kong, ara siya kapaurok-urok. Sign on to sign off pamati man sa aton. Pag ginatamiyaw yung pamilya Payas sa Purok Paho 2, Barangay Istipaneya, no, nagapaurok-urok gid sa aksyon Night Patrol. Alin na kay Axel Seyap nga nagapaurok-urok man pamati diri sa inyo palatuntunan. Malon si Talisay gapaurok-urok man ang amay ko sa gintubdan la Carlota, gapaurok-urok man si ni Carlo June Gorsal. Ara siya gapaurok-urok siya pamati. Sa mga Gonzales family sa Tupas, ang ako pamilya dira sa Lopisaina. Alin kay Angie May Gonzales. Sa kay Ruel Lanawan si Roma, maying gabi. Sa kay Rizal, ara si Rochi Garbo Pabulayan. Si Zel Marie Severino Araman, nagapaurok-urok yun. Si Alin Transporto. Tatay Moroy kag Nanay Leti, Mama Idna Lapar. Sakay Joy Linlin. Sa tropa ko Brad Budoy, Alex Bobby Bindol. Deruli na transporto ga monitor gidra nos Toto Alin sa Masbil Barangay Kubay, La Carlota, nagatamyaw. Sakay Toto Albic Poy Hinulan and family, happy listening. Sakay Sir Benji Hiron and family, may gabi si mo sir. Kami ako lang 5 kodra ka kids. Si Arjanil, Arzim, Ariel, Junior, Arlon, Arwin, Nilida kag Ariel Kabatak from FGA Village, La Carlota. Ariel Kabatak ang nagatamyaw. Ayos. Sakay Nonoy Gimapang da, may gabi Sakay Manny Lokyas. Aga paurok-urok istoto Manny Lokyas. Hindi man kompleto gabi ko ni kapaurok-urok. Sakay Maninoy maing kag Maninay Chari sa labasyon nila sa Carlota. May gabi sakay Nonoy Manggubat, Sang Robilio Taxi, araman kapaurok-urok. Kay Paris Stephen Oy, Kumari Angel Oy, Ihado Koichi, kay Samuel Oy, Misa Mrs. Lori Oy, dira sa Tacolingbo, nagapaurok-urok gid pamati, no? Adventura family, Apuhin family sa Sunrise, Morsha, Wendy, sa kay Dennis, Duday, Tata Imoy, Nanay Ina, Nanay Rita, kay Kali, Baby, Tibo, Uwila, Macvin, Tuto, kag Melissa, Clawood, Ivan Yes, kag Kabayaw family. Ginatamiyaw ka muni, Toto Mitch Bintura. Sa kay Manang Mario, kay Manang Linda Birdie Frado and the family, happy listening. Nagapaurok-urok gid, no? Si Roming Guanson sang Banago, araman kapaurok-urok. Sa kay nang Merlin Aliday Kapunong. Kamusta si Manang Merlin Aliday Kapunong sa Valladolid? Kamusta si Nong Bumboy Kapunong? Kamusta si Nong Bumboy Kapunong? Sa mga Junyo family da.
Kapunong family kay Ma'am Kapunong da, no? Sa mga taga-barangay Baliwagan, si JP Kailim kag si Nick Kailim gapaurok-urok ni siling ni Josh M. Carr ang panamyaw. Pamilya Calyadi Paula Monfort, tamya kamo ni Ku Karatista. Pamilya Villarus, Olvido kag Magno sa Cadiz, ginatamyaw ni Inday Blasa. Wala ko nga pagpaurok-urok da. Si GBM Pam Araman, check attendance lang. Toto Ricky Barbas da, mayang gabi. Bawa nagapaurok-urok si Toto Ricky Barbaso. Si J. Phil Goss, mayong gabi da. Sa kay Inday Marjorie Voluntate, malanda nga pagpaurok-urok. Ay, magpamati gid sila ho. Oh, sa kay Maan Similiano, bawo naga-ugtas man sa ho. Sa Magbalyo, naga-monitor sa aton si Roland Minerva, si Bert Bingson, araman kapaurok-urok man. Hacienda Candagit Farm kay Philgard, Mr. Cesar Tupas, kag security guard Cesar. Ano kala smart? Alin kay Romar Tamayo. Sa kay Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family, happy listening. Sa kay classmate Merly Dolido Magallanes. Sa kay ninyo da, kay Christopher Redfield. Ara siya kaporok-urok. JPT. Si Sir Agustin Barayoga and family nagapaurok-urok man pamati. Watching from Anapla, ari ko sa balay, Ray Jan Tan Villalon. Sa Barangay San Juan, Pontevedra, nagapamati sa aton si Raquel Di Mala. Araman si Carlo John Gorsalo. Pa-check attendance lang, Ray Jan Tan Villalon. Sa kay Marie Jane Jaime, Santa Lisay City, araman kapurok-urok, no? Sa pamilya Leonidas, dara sa Pait La Carlota, natamya kamo ni Yeye Leoneda sang Singapore. Raquel Di Maala, mayang gabi. Pamilya ko dara sa Barangay Bata, Bacolod City, natamya ko lang. Alin kay Kathleen Maglalang, Saudi Arabia. Tabuk. Manang Sonia Dilatore Delgado, da mayang gabi, ha? Great ko lang bata ko, si Narisa Ruiz Ilare. Kaporok-urok man sila ni Josephine Locsin Hinirato. Watching from United Arab Emirates, Dubai. Pamilya Roquero, Hacienda San Federico, Barangay Maaw, Bago City. Alin kay ako lang to. Baw, ako lang to. Sa dinis sa Zanzibar, Africa. Bukod layo ba? Zanzibar, Africa, si Rene Sumbi. Ara ka porok-urok. Sister Roda Magbanwa. Mayong gabi. Sa kay JP, kay Nike ta. Natamyaw ka muna ni Josh M. Carr. Sa kay Hinser Mumbai. Kay Angie May Gonzales. Ara siya ka pa urok-urok. Ipamati, Tamyaw ko lang si Tatay Boy Artifici, Nanay Jane Artifici, si Kovi J, kag Brent Artifici, Pontevedra. Halin kay Ayik Artifici. Sa Barangay 39, araman si Regime Lasio Jimenez, si Parita Lito Gerolini Espinosa, si Noel Magbanwa Lagos, check attendance lang. Pamilya, amay gabi nila kay Boy Mendoza. Boy Mendoza ka monitor gid, siling nito to Gistero Sala. Si Grace Alimon, ginatamya ka gid ni Boyetski Labafies Claridad. Sa Singapore, Vicky Zamora Puentes. Sa Parok-Orok man si Hel Clito Slim. Puwerte man na sininga pa-urok pamati. Verona Trabarhidan family. Kay Carlo John Gorsal. Tamyayo lang si Lauro Gorsal.
Magpag-greet ka mo gano'n, ituloting bonyo para hindi maglapta, ha? Si Tatay Teddy Rihida, monitor man, siling Ninderona Trava Rihida. Ayos, ang ibang karon naman ha, kaya kastarba pa sa aton si Stephen Fresquito, live report gikan sa area sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Report. Yari sa aksyon Stephen Fresquito sa report, may gabi, aksyon Stephen, please come in. Aksyon na Eric, isa naman kagina ka press conference no ginpatigayon ni Mayor Renigo Estilo diri sa siyudad San Carlos nga sa mga press con iya ginbutyag nga boss adlaw magahimo naman siya sang isa ka bag-o nga executive order nga i-fully implement ining curfew sa mga senior citizen nga nagaedad 75 pa taas kag ining mga minors o ining mga estudyante nga isa sa problema sa gihapon sa aton na local government diri kag ni Mayor nga mga pasaway sa gihapon action Eric no kay bisan pa man ano nga rekorita ano nga mga pagpabalo tanan nga mga media practitioner diri sa siyudad sa San Carlos ang nagabulig kag naga-inform sa kini nga publiko apang sa gihapon padayon nga sige dalagaw-lagaw sige hinampang diri sa mga kadalanan sa siyudad San Carlos kag ginakapoy man ang aton nga mga law enforcement sa pagsaway even si Mayor adlaw gabi nga nagalibot sa siyudad San Carlos action Eric apang padayon sa gihapon ini nga mga katig-agid sang ulo sang aton nga mga kasimanwan no gani nga by Monday posible yan na ipag full implement man ang lockdown diri sa siyudad San Carlos action Eric sa sulod sa 14 ka adlaw pag ini nga lockdown may ara ini nga pwede sa gihapon ang ining mga delivery van o ini nga nagadala sa mga commodities no ini mga goods nga consumable lang sa tao nga pwede sa gihapon makasulod diri sa syudad apang wala na sang iban pa nga makasulod wala man sang iban nga makagwa no amo lamang inikag ang aton nga merkado padayon nga mangin open sa publiko ang mga commodities lamang ini mga supermarket groceries mga tindahan nga as long nagabaligya ini sa mga pagkaon pa sa the rest ang mga private nga mga ini nga mga negosyo posible sarado ini tanan action na Eric kag may ginatagaan o gimeng mando si Mayor nga ining mga aton kapulisan kag aton nga Philippine Army amo na ang mangin magpatrolya sa bilog nga kadalanan diri sa siyudad sa San Carlos kag kon may ara sa gihapon nga maggwa sa ila panimalay ilabi na ini mga senior citizen kag ini mga kabataan nga sila na mismo ang magadakop sini kag para no nga hindi na magpadayon kay suno pa si Mayor nga kinahanglan sa sulod sang 14 days sakripisyon sa San Carlosanon para nga hindi na mag-spread kay aton nahibalan na karon action Eric nga in everyday gasaka ang kaso sang sining aton nga mga PUM kag PUI sa karon may ara na kita diri 757 ka mga PUM kag may ara kita pulo ka mga PUIs na sa karon kag additional karon action Eric nga ini lamang nga hapon na confirm nga isa naman ka isa kaya isa ka ara dira sa aton nga checkpoint sa may bulwangan nga frontliner ini siya nga lalaki nga na-confirma nga may nga isa ini siya sa PUI sa karon. So sunod pa si kay Sir Joe Alingasa sang ang aton CDR Remo officer nga ini siya ginatagan na kuno sa medication kag ara lang siya kuno sa iyang panimalay bilang home quarantine instead nga pagadalon sa hospital. So ina nga confirm ini ni Sir Joe sa aton ini lamang gid nga gabi kag aton lang ina i-update kung ano na may status sa sining PUI sa karon nga isa ka frontliner nga dira sa may barangay Bulwangan. Kag so far sa lockdown nabalikan nato na sa lockdown by Monday posible man nga ipagastiton ni Mayor ining mga hoarders no ining hindi na o ginapangtago nila ang ilang mga baligya ilabi na sa in terms sa mga groceries sa pagkaon kag hinali may araman nga mag-overpricing so iya ina pag-monitoron para nga hindi ina sila magpadayon hindi sila magpangimulos
sa ining sitwasyon karon o krisis nga ginatubang naton sa sining COVID-19. So amoy na ang striktohon nga pagbantayan ni Mayor kag tanan nga mga entry exit points sa siyudad San Carlos halos tanan bantay sarado ini hilabi na nag-umpisa ini nagligid pa nga semana until ining Monday nga mas dagit nga pag-striktohon ang ining pag-lockdown sa siyudad sa San Carlos. So mo lamang in action Eric una sa balita una sa aksyon ni si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Stephen. Si Bossing report live dira sa may area sang San Carlos. Ang balita ng Aksyon, Stephen Fresquito, ginadurong sa inyo sa Kalawas sa Santon Plus Herbal Soap. May antibiotic at pandepensa sa mga germs, viruses, kag bacteria. Santon Plus Herbal Soap, epektibo nga habon, batok sa mga katol-katol, arikis, punggo, dilap, ringworms, kaspa, body odor, kaiban pa nga mga skin problems. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Mabakal sa mga butika. May gabi nila sa pamilya Espuerta sa Barangay Bata, especially kay Summer, Princess, Mami Charlene, Daddy John Ray, Rakda, Kagnanay Moritz. Ang panamya halini sa kay John Ray Espuerta. Nagapaurok-urok gid, no? Sa mga taga Sineco gali. Sa dito ara Yubo. Run out gyapon kuno daw. Sakripisyo karaga kwanda problema ang mga arada, no? Si Sir Edwin Pineda may gabi sa kay RBE Tahong, Catherine Opelencia Nulias, kay Nene Nulias da may gabi kasi kabataan, sa kay Jerla May Atong Salazar, Gerald Babaw, Malisa Magbanwa, Yum Silbor. Kita Bibi Severino, kay retired Captain Dingdong Severino, kay Barry Culudo Itor sa Ita. Gerald Babaw, pero miniga pamati sa to, no? Si Gerald Paul Agravante, si Jocelyn Kalamaan may gabi, sa Bahrain may gabi nila kay Ramil Jaga, Elizabeth Malaka Gamala, araman nga paurok-urok, sa kay Primo Benito Magbanwa, Serena Grande, sa kay Romel Calza, sa kay Jenlyn Dicina, sa Pacoma San Enrique, araman si Reggie Gabales, Kenneth Valencia, ay lang sa bana kung agwapo, alin kay Sofia X5 Sang Morsha, Arlene Magbanwada, may gabi pamilya ni Randy Fidel Brabat, kinatamyaw ka ni Alea Kim Chansay, tamya ko dira si Brad Buroy, alin kay Anthony Espigol, Maribek de la Torre, may gabi, sa kay Renny Boy Suarez, sa kay 348 Leo Boy Castillo, ara sa Villa Angela, kay Auntie Flor Malaka Bailon, Kasin ko Lenny Toledo, tamya ka mo ni Elizabeth Malaka Gamala. Toto Chepi Villanueva malapitan da may gabi sa balay gatiner si Mark Rensil kag si Marcela, siling ni si Rina Grande, Romo Pasaporte alias Calvo, Lisa Joy Ilon Amoroso, Reggie Gabales, sa Kawayan ka monitor sa aton, sa pamumuno ni pinalangga nga Kapitan Tuan Magbanwa, halin kay Benito Magbanwa, sa kay Lane Joen Salanap, di sa Mrs. Ramon kag Lilia Taton, di sa Mrs. Remo kag Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi dira sa Gardenville, sa Division Barangay Tangob, Heaven, sa kay Cassie Pisong,
Dongding Lu. Si Josepina Locsin na Hinirato. Ara siya. Lula Consindo Rias sa Purok Marang Mandalagan. Brillantes kay Toto Orek Kasuugon. Alin kay Tintin Suugon Brillantes. Mrs. Judith Calves Pamposada. May gabi ha. Sa masilingan si Ramsky Tuazon. Pamilya Jarisco sa Hinigaran kay Caprens, alin kay Ramel Jaga, Carlo John Gorsal, Reynaldo Poderoso, sa kay Jericho Tambasin, Gina Ramos Divino, sa kay Kapitan Junior Alcantara sa Barangay 12 and Family, sa Bacoora si Reynaldo Cabison, si Jemnet Gaitan, Cristina Taksagon and Family, kay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18, Pareta Jonathan Diaz dra may gabigid. Sa kay Carol Biacon Jr., Dingbong Lee. Julius Tinoy Tia Diamante tanan sa Bonifacio Street Silay. Ali kay Fernando Lombrena. Kativer may gabi. Baklaan family. Tamyo kamo ni Dudong Ricky. Fred Palandangan, Santa Risa may gabi. Morsya sila ni Tribal, sa kay Joe Pox ni Pomoseno, kay Giovanna Ruiz Amar, Marichel Mulita, Dudong Ricky, sa kay Police Captain Elmer Bonilla, pag sa mga K9 niya sa police station number 6 ka monitor gid sa ato no. Si Toto Loquias, Manny Loquias, si Rema Samiliano, kay Manina Nini Fe Campanyel, sa kay RG Sol Roping, kay Pari John kay Mari Ronalyn Sonilap sa La Carlota gapamati gid no. Si Lani Tribal Araman, si Reggie Gavales tiara gina termina sa kapamati sa aton. Jonalit at Bincula araman kapamati. Si Nina Diras Maniego araman kaporok-orok. Si Nani Tribal, si Toto J. Parcon, ari kami Macau ba sa Macau galida Toto Parcon, sa kay Blair Willows, sa kay Totoy Kurudo. Gabi ko no kay Jimboy. Sa kay Doktora Jenny B. Sangkabog, Jing Britanya may gabida. Sa kay Ophelia Galero Arsi, Alexis Wingwing Torre, sa kay Mawi Balyar Husos, sa Kabog Hilola sa pamilya Magarona kag Borniso, alin kay Himila Magarona Borniso. Sa kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales ang Katarda. May gabida sa mga Cuales kag Miraflores sa Sitio Cubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan City. Richard Amarda, no? Tamiya na si Papaya Robert Nima. Dira sa Barangay Tapi, Kabangkalan. Inday Blasa, Gapa Urok-Urok man, no? Engineer Arthur Normandy, Jojo Santander, Josan, hani kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales sang Qatar. Sa kay Albert C. Liana, Ayan Fred Sola, John Langusta, sa kay Jenny Usiser sang Boracay. Ari pa si Kuano, si Aksyon Percival Villamorgleo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Percival, may gabi, apis kami. May gabi aksyon kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalmati sa Aksyon Night Patrol. Kahina sang aga, naglibot kita sa 14 ka barangay sa siyudad sang La Carlota na tigayon man naton nalagot ang isa ka barangay kapitan sa barangay Balabag nga kung siya diin nga nasakyan naton regarding sa ilang curfew. Si Honorable Jerry Rombinis Jr. nagpahayag na hugot ang ilang puntay sa ginatawag na curfew o kon sa pag-checkpoint sa mga
entrance sa ilang nga barangay. Kag ginapasiguro ni Honorable Jerry Rombines Jr. nga wala sang ibang nga mga lugar nga makasulod sa amo nga area. So nagliso kita pakadto diri sa Banwa sang Moises Padilla nga sa diin nagrikta kita sa barangay Ginpanaan Moises Padilla kag patigayon aton man na istorya pag nakita naton ang pag-influence sa nga amo nga barangay official nga ginapamunuan ni Honorable Amy Sikuya, barangay kapitan sa Ginpanaan, upod ang BHW o kon barangay health worker kanod kag ang ilang mga personnel sa pagbantay kag pag-quarantine sa nagaagwa sulod nga mga salakyan sa mga dalanon. So natigayon apon sa na-interview ang kapitan sa barangay Ginpanaan kag giagi karon ang interview sang Action Radio Honorable Kapitan Amy Sikuya. First, of course, yung meeting ang Biro Council, po niya ng tanan yung personnel. Pag nag-decide kung ano ang dapat naman yung imuon, kaya hindi lang decide dapat ang kapitan ang mag-decide, kundi ang tanan nga opos sa committee. And the decision ang tanan, tungkol nga daw kami sa mga nag-abot nga halin sa ibang lugar, kag gina-check sila, nahimo sila mga persons under monitoring. Gina-check sila isa-isa, kag ginakantuan everyday sa amon nga BHW kanamon ang members ang WIHOR, barangay. Kag gina-check ang ila temperature, morning kag afternoon, kag gina-check man kung wala arakin sila kasi sila nga balay. And of course, ang amon nga gintigana para sa ila nga tagaan man sila sang paso subong nagapa-impake na sang goods nga para sa ila para nga may ibulig man kami bisan paano sa ila. Oo, kaya nagkakaroon kami sang checkpoint diri sa barangay bisan wala ang police. Everyday, ang checkpoint namon kag ang amon nga dalan ginasira namon ang every corner, agud nga ma-centralize ang alagyan. Pag ma-check naman ang tanan nga nag-aapot, kag kung ali sila sa barangay, so ginalista naman kung iban sila nga lugar outside ng Negros Occidental, na-consider sila naman as persons under monitoring. So mo to ang tingog ni Honorable Amy Sikuya, barangay kapitan sa Ginpanaan. Report na gikan dire sa Barangay Udyong Moises Padilla para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon Percival de Leon Report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol. Salamat kita sa Percival Villamor, live report dira sa may Central Negros. May gabi dira sa kay Toto Niel Yolo sang Binalbagan, sa kay Lydia Bakers, sa London, sa kay Nangsinya Kanyada Imnasi, sa kay Ludi Julie Castillo, sa kay Juan Roberto Nanetilioso Sr. sa kay Roland Minerva, Ginny Solgon and family, sa Concepcion Talisay, si John Ray, John Paul, Tita Mitoy, Tito Rico, orok-orok sila subong ko na. Pamilya Britanya, alin kay Jing Britanya ang panamyaw. Sa Minneapolis, nagabidala kay Rizalina Alvarez, Richard de la Banda, kaporok-orokid Marlon Sikinya Kanyete Araman. Nonay de la Cruz naka-standby sa line number 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Noy, may gabi, please come in. Action Eric, may gabi kag may gabi guys palabati sa Action Radio Bacolod. Bago gilang nakahaling kita dito sa isa sa mga entry point kung magsulod ka diri sa Sipalay, no? Sa Barangay Cartagena, kung maghalin ka bala sa Kabangkalan or Bacolod, amo nang entry point, no? Hindi ka din makasulod sa proper. Kaya mo nang pinakaunang barangay ngayon sa Sipalay kag ang halos ran lagi maagi, no? Kung dito kahalin sa Kabangkalan.
bulos-bulos, bulos-bulos bangod man sa order sa mayor sa siyudad sa Sipalay nga kinahanglan punggid no ang pagbantay kag syado ka eksido kayo ang pagchikyap sa mga nagasululod. Tatlo ni ka barangay aksyon Eric ang nagabulos-bulos no tag 8 oras hasta nga malabot ang 24 oras sa barangay Cartagena nga mga tanod BHW ila mga tawo no ang unang mabantay dason ang yan naman sa barangay San Jose kag ang barangay Canturay mga kaiping nga barangay sa barangay Cartagena. Di maayo man na action Eric kay may pila ka mga utod kita nga mga mabala concern man no sa sining mga nagabalantay sa mga nagapululaw may ginapadulong action na Eric nga mga pagkaon no para sa panyapon mga iban pagid nga mga food pwede makaon no dahil nga nagabantay ining mga ginakabig naton ara sa frontliner ara sa frontline sila gining nagaatubang sa mga nagasululod dito naman na isa pagid ka entry point kung magaling naman sa Hinubaan o kung dumagit dito naman sa barangay na Bulao ginantaw man naton dito amo man ang sitwasyon no bulos-bulos man ang pila ka mga barangay sa pagbantay sa pagpasiguro nga hindi gid masudlan sang tawo nga may ginabatyag ang lugar sang Sipalay nagigina-check ikaw agi gamit ang thermocan no kag kung wala ka di pamilya sa Sipalay o kung wala ka diri balay kung wala ka nag-star hindi ka pwede nga makasulod kay na nakasugilanon man kami sang Chief of Police ang o kung sang acting Chief of Police sang Sipalay PNP no police station ginasunod ang yara sa karon sa Executive Order 2020 -010 ining pagpatigayo na sa 24-hour curfew o kung ginatawag na home quarantine para ini sa mga senior citizen sa mga 65 above ang edad no o kung sa mga may edad na naton nga mga utod bala action Eric nga hindi na sila pwede nga makagwa sa ila sining puluyan no pwede lang sila makagwa kung halimbawa mabakal sila sang bulong o kung importanteng bagay ang ila nga baklon pwede lang no pero kung sila nga magwa malagaw o sa diin lang makadto hindi gid pwede no the same man sa mga 17 ang edad panubo hindi naman sila pwede nga makagwa sila nga puluyan no hindi na sila pwede makalagaw sa pagpubliko nga mga lugar paghahatagan na sila sa o kung pagkapasugtan na sila kung halimbawa volunteer bala sa sining may ari diri task force COVID-19 no pwede ka maka-volunteer di amo na nga may kabangdanan abi nga kung nga magwa ka pero kung siling nga malagaw ka lang o siling nga may katuwang lang hindi gid pwede para sa nag-edad 17 para nubo dalon ka gani isang ginikanan mo o kung iloy mo nga magkadto sa merkado hindi gid pwede no papaulion gid amo man sa nag-edad 18 hasta 22 the same man action Eric nga kung hindi gid sila pwede nga makagwa sa ila sila nga puluyan 24 oras. So amo niya no kag gapilar si Mayor Maria Gina Montilla Lizares nga updan kag suportaran no intindihon sang pumuloyo ang ini executive order nga iya ginpapanaog kay para man ini sa kaayuhan no sang kadam-an para man ini sa kaayuhan sang bugos nga Sipalay non depensa sang lugar nga hindi masudlan kag kon kag bangod man nga ang tigulang pagid no ang mga may edad action Eric amo ning the prone gisa sining coronavirus prone gisa sa virus bala kay ang ila immune system suno sa report nga nakuha nato mahina na kag kung hindi sila makapikan hindi sila makadali-dali recover. So amo ning report ka madala sa sining tinion sa gihapon direkta kita nga nagaparayag diri sa aton area of responsibility. Sa padayon man naton nga pagmonitor sa sining kampanya sa karon sa atong gobyerno nga kung pwede malikawan kag malikawan naton ining virus kag kung pwede pa lang nga madipinsahan naton ang aton lugar. Ini ang inyong ka-aksyon. Aksyon Unoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon.
impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Night Patrol! Sa may Southern Negros, magabidira kay Bernadette Hiver, kag kay Nonoy Anotsi and family da, no? Ginatamyo taman dira, happy listening sa kay Toto Lito Espinosa and family sa Binalbagan. Tamyo taman dira si Police Senior Master Sergeant Costilo, si Police Sergeant Salido, kag si Police Sergeant Aparicio. Gapa urok gid pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Ayos. When we come back, balik ka report action dyan pagkatapos lahat sa tres importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital,
at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Balik diri sa Bulacan mga bidira kag monitor sa tunang pamilya Alimon dira sa area sang barangay Bata. Ang panamya uling kay Arnel Z. Alimon. Sakay kompareta Manuel Song sang barangay Jess. Kagawad Manuel Song sa barangay Jess. Napula-pulaw kuno sa korupyo siling ni Nonoy Anotsi. Kay May Lau Capino da may gabi, no? Balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon John, sa wali ka report, tapos ka Mac. Aksyon Eric sang mga minor de edad, legal na ang pangidaron. Ang mga persona nga mga nagkaladakpan sa police station number 2 sa pagpatikayon nila balas ang pagpatrolya o tinig sa curfew nga ginapatuman sa surad sang Bacolod. 13 na talandring ilang mga nagkaladakpan kay kaya nagkaroon ng katiner sa magkilid na dampi sa ginapasaran sa mga motorsiklo sa police station number 2. Parang sa mga kapulisan para madudla ining mga persona nga wala nagasunod sa pulisa nga ginapatuman diri sa syudad sang Bacolod. Samtang kapadayon sa gihapon ang ilan naman dring hot pursuit operation sa mga kapulisan sa police station number 7 upod man si Kapitan Jose Leandro de Leon kung Kapitan Lindy de Leon auxiliary sang barangay Vista Alegre sa sospetsado sa likod sang pagtiro sa ining isa ka 42 anyos nga lalaki naging kilala kay Romeo Doremon, residente sa Poroca Villa Angela Hills, barangay Vista Alegre, syudad sang Bacolod. Ang suspetsado diri ang ginkilala Aksyon Eric kay alias Jimboy Lantape. Residente man mismo sa ngamuman sinadra nga lugar. Karon ining si Dorimo naman ang giningago dala diri sa ospital para malapatan sa daging pagbulong. Tapos ini makaangkon sang pila siya naman diri nga tiil Aksyon Eric. Misiling gamit tong armas dotang isa ka sulpak so improvised shotgun. Wala pa man ito na-recover kaya di dala posible man sang suspetsado sang siya ang nagpalagyo. Alitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. So nasabot na sa Aksyon na sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Good night, ka. Salamat dyan sa mga report. Si Sir Salvacion sa police station number 2 ga patrolya man, no? Love is never quite the same. I love you, now I've lost you.
Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining amanon Action Night Patrol program. Kita magatakop temporaryo. Kita balik buwas same time, same station. Ato sa lima patrol, unit reporters in action nga napalagad karagabi sa kay action Roger Guti, Percival Villamor, Stephen Pesquito, Nonoy de la Cruz, John Diaz, action Ninyo Bugin ang atong piloto sa Patrol 3 Navarra Patrol, News Center Andy Pensorg with action Edena Boso. Technical partner Studio A Broadcast Engineer Delmar Madera, back up kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, IT expert JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad Sangbago. Broadcast sa Engineer Bernie Bilicanas, ang Batang Suay. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong. Ang inyong alagad ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,